daut nich amazing, woo ons Voda Dinja toopstalen deit? Wan ekj doaraun denkj, aun onse Conference vondoag, Zeichnis, de veschiedenste Räden, waut wie hia jehaut haben, un woo dee aula tooppaussen doonen. Wie sent nich toopjekomen un haben ons doa krakjt berät, soo un soo woa wie vetalen. Un dit es waut wie woaren sajen, dit es waut du woascht sajen. Dit deed de Heilje Jeist. Wie hauden ons Thema un wie loten dän Heiljen Jeist räden. Un daut pausst bloos soo 100 Prozent toop. Dit es waut onse Papa deit. Wan de Fient ons twiewlich moaken deit, oh, sorry, I don't have my clicker. Sorry, thank you. Wan de Fient ons twiewlich moaken deit un dee ons veleiden deit, un wie dän siene Läajes aunnämen doonen aus Woarheit, dan sent wie en eene sea groote Jefoa. Wäajen met dise Läajes komen Dinja, wua wie niemols wudden opp jeräakjent haben, waut wie niemols nich wudden jewist haben, daut daut kunn een Poat von ons Läwen sennen. Doa sent Dinja, waut wie aunfangen to doonen, waut wie wudden sajen, na, oba soone Persoon well ekj nich sennen. Dit well ekj nich läwen. Un ekj well hia von een poa Dinja räden. Dit woaren Dinja sennen, waut ekj weet, waut junt woaren bekaunt hieren. Un ekj well han, daut jie junt vondoag hanjäwen doonen to Gott, daut hee junt von dise Dinja frie moaken kaun, wan jie aun dise jebungen sent. Wan ekj mie wieetloos feelen doo un ekj feel soo, met mie es daut nuscht. Un ekj jleew daut nu aus Woarheit, daut ekj sie wieetloos. Oba mie hungat soo no, ekj well waut wieet sennen. Ekj well uk aunjenomen sennen en dise Welt. Ekj well een Poat sennen von eene Grupp. Ekj well han, Menschen sellen mie mol jlikjen. Weet jie, waut ekj nu en de Jefoa sie to doonen? Ekj fang aun people pleasing. Menschen tofräd to stalen. Weetst, jan Mensch, dee woat mie aunnämen, wan ekj mie woa soo un soo auntrakjen. Dise Persoon, dee woat mie aunnämen, wan ekj krakjt soo schwoa schaufen kaun aus dee. Wan ekj krakjt daut vesto, waut dee. Un jane Persoon, dee woat mie aunnämen, wan ekj uk soo un soo väl Jelt hab, ooda uk soon schmocket Hus hab. Un dan fang ekj aun, doa to sträwen un to schaufen. Ekj well de Menschen aule tofräd stalen. Ekj well emma krakjt daut sajen, waut dee wellen han, ekj saul sajen. Ekj well krakjt daut doonen, waut dee wellen han, waut ekj doonen saul. Ekj well bloos soon Mensch sennen, dee woaren mie bloos rein aula jlikjen. Ekj well aulem to Dank läwen un ekj well bloos aulem tofräd stalen. Weet jie, waut hia de Trubbel es? Wie han aul onsen Voda veloaren, ons Gott. Oba nu moak wie aundre Menschen to onsen Gott. Ekj woa dee aunbäden, ekj woa dee to Dank läwen, ekj woa aules doonen, waut dee wellen han von mie. Dit doo ekj, wan miene Jedanken nich rajcht sent äwa mie. Ekj hab de Läajes von dän Fient aunjenomen aus Woarheit. Nu bäd ekj aundre Menschen aun. Daut hieet sikj veleicht een bät grof jesajcht, oba daut es en Werkjlichkjeit, waut daut es. Ekj läw emma en Angst. Woaren dee tofräd sennen met mie? Woaren dee tofräd sennen? Ooda woaren dee met ons noch waut Schlajchtet to sajen han äwa mie? Un Dach un Nacht sträw ekj bloos emma soo mea Menschen toom Jefaulen to läwen. Oba weet jie, daut hieet hia nich opp. Met ons komen wie bie dän Punkt, wua wie et enwoaren, daut es bloos nich mea jenuach. Ekj kaun bloos nich Menschen tofräd stalen. Un dan, daut es uk, wie kjennen goanich, wie sellen uk goanich. Oba weet jie, nu fangt et aun, noch väl jefäadlicha to woaren. Okay, wan ekj Menschen nich kaun tofräd stalen, dan woa ekj mie selfst. Ekj woa nich bloos mol no mie kjikjen un ekj woa mie jäwen, waut mie fälen deit. Un nu lot de gaunze Welt sikj mol weeten. Ekj woa nu fa mie läwen. Nu woa ekj mol fa mie strieden. Nu es mie daut een Elend. Ekj kaun een weinich trafen met de Menschen. Nu woa ekj jebungen aun Narcissism. Weet jie, woo jefäadlich daut es, wan een Mensch ieescht met Narcissism to doonen haft? Nu dreit de Welt rom mie. Aules es rom mie. Aules waut ekj doo, daut haft nu met mie to doonen. Ekj sie nu mien ieejna Gott jeworden. Ekj bäd mie aun. Wan een Mensch ieescht bie dise Städ es, dan es dee aun eene sea, sea jefäadelje Städ. Veleicht läfst du met soone Persoon toop. Veleicht hast du een Frintstekj met soone Persoon. Veleicht best du en soone Jefoa selfst. Wan wie nich met dee Dinja haundlen, waut ons passieren dan, wan wie wee jedonen woaren un wie veloten dit Tus hia, un wie hia nich Heilunk kjrieen, wie dit nich no däm Voda brinjen, wie enne Welt nenn gonen, dan sent wie enne Jefoa, daut wie woaren ieeschtens aunfangen, Menschen auntobäden un seenen, de Erfellunk doa to kjrieen. Un wan daut nich mea schaufen deit, dan woa wie de Erfellunk seenen, bie ons to kjrieen. Nu sent wie opp eene sea jefäadelje Städ. De veloarna Sän, dee jinkj sikj enne Welt rom un dee haud Frind. Soo lang aus dee Jelt haud, haud hee Frind. Bat sien Oafgoot es aula wia, dan wullen de Menschen nuscht mea von am. Dee kunnen nuscht mea doonen, de Menschen tofräd stalen. Dee wia opp eene sea jefäadelje Städ. Hee kjemt bie eene Schwiensfarm. Un doa opp dän Schwiensfarm, doa passieet waut. En Lukas Kapitel 15 hab wie de Jeschicht von dit. Un doa passieet waut Grootet. Ekj woa doa meist goot nengonen. Galata 4, Varsch 8 derch 11, doa sajcht daut soo dit. Ea jie Gott kjanen lieeden, hia rät Paulus to de galatische Kjoakj. Hee sajcht, ea jie Gott kjanen lieeden, wia jie aun Aufjetta vesklowt, dee en Werkjlichkjeit nich Jetta wieren. Nu oba daut jie Gott haben kjanen jelieet, ooda bäta jesajcht, daut hee junt jefungen haft, wuarom well jie nu trigj gonen un junt aun daut vesklowen loten, wuavon jie derch Christus frie jeworden sent? Jie hoolen junt aun besondre Faustdoag un fieren Niemond un aundre Joarestieden. Ekj fercht aul, auf aul miene Oabeit bie junt nich es vejäfs jewast. Lot mie daut hia en gaunz kort, eefache Wieed to sajen. Paulus sajcht to an, junt es ut de Vesklowarie rutjerat worden. Jie sent hia nom Voda jebrocht worden. Wuarom wudd jie dit hia nu veloten? Wuarom wudd jie von dit wajchgonen un junt wada loten vesklowen? Met de Läajes, waut de Fient aunkomen deit. Wuarom doo wie dit? Wan wie nich met onse Weedoag no Gott gonen doonen, am aules jäwen doonen, dan sent wie enne Jefoa, daut wie woaren enne Welt nengonen, wie woaren de veloarne Dochta woaren, waut sikj nich trajchtfinjen deit. Krakjt soo aus Margarita metdeelen deed. Wia bloos een perfect example. Un woone von ons haben dit noch nich beläft, wua wie sent vom Voda wajchjegonen? Wie bekjieren ons, wie jäwen ons Läwen no Gott. Un dan meist woat aunfangen, Dinja veleicht een bät schwoa to woaren. Un dan fangt de Kaumf aun. Wie vestonen nich de Jemeenschoft to haben met ons Voda, wäajen wie haben nich daut rajchte Bilt von am. Wie jleewen, hee woat ons doll sennen, hee woat ons strofen, wäajen wie motten ons de Leew vedeenen bie am. Wie haben een orrajchtet Bilt. Un de Fient, dee sitt, daut es eene Jeläajenheit. Un hee sajcht: "Komm, komm met mie met. Ekj woa, weetst, daut es nich, waut die fälen deit. Gott es goanich werkjlich soo om to doonen om die. Weetst, met die es et nich väl waut." Un dan jeft hee ons dise Läajes toom auntrakjen. Hey, wan du woascht aule Menschen tofrädstalen, dan woat die daut scheen gonen. Dan woaren dee die aunnämen. Ooda weetst, nu, wan daut nich schaufen deit, hey, nu läw mol toom die selfst tofrädstalen. Dan woat die daut scheen gonen. Dan woascht du daut haben, waut die fält. Un met eens woa wie aun, nu sent wie gaunz jebungen. Wie weeten nich mea, wua han. Dus, nu sent wie bie eene Schwiensfarm. Mien Maun, hee jeft mie de Frieheit, dise Jeschicht mettodeelen. Dee kjeem literally mol bie eene Schwiensfarm. Interessaunt, wan ekj mie doa nu nenloten doo. Mien Maun wia noch mau gaunz junk, aus hee sien Läwen mol no Gott jäwen deed un sikj bekjieren deed. Oba derch väle Schwoaret enne Welt, väle schwierje Dinja, jeroot hee wiet wajch von de Papa. Un hee waundad enne Welt nenn. Hee Hee veleet Tus, aus hee noch mau een gaunz junga Jung wia. Läwen wia sea schwoa Tus. Hee veleet Tus, onen daut hee waut sajen deed. Wisten goanich, wua hee jebläwen wia onbedinjt. Un von Mexiko no Kanada, soo wiet wajch rand hee. Dit es literally de Jeschicht von dän veloarnen Sän, waut en de Welt nenjinkj. Bloos hee kunn nich met sien Oafgoot gonen. Hee haud, like, 100 Dolla, met daut wull hee seenen no Kanada to komen. Dee kjeem bat Kanada. Een goodet Dinkj, waut doavon rutjekomen es, es, ekj un hee troffen ons derch daut. Wan hee nich wia von Tus veloten, haud wie ons veleicht nie nich kjanen jelieet. Oba sien Läwen, daut wia soo schwierich, daut hee sikj foaken bloos meist nich Rot wist. Hee wort uk aun Dinja jebungen, waut sea, sea jefäadlich wieren un onjesunt wieren. Un soo, wie wieren dan aul veleicht 5 Joa befriet. Un hee schauft opp eene Schwiensfarm. Un een Dach, dan wia bloos aules bat aum Enj jewast. Hee haud bloos nich jewist, woo wieda. Woo hee no Gott schrieech, säd: "Gott, halp mie." Woo hee to seenen kjrieen deed, wäa hee aun Gott wia un woo sea Gott am leewen deed. Hee haud de Voda-Leew von Tus nich jekjräajen, soo aus am daut fälen deed. Un doaderch nie nich kunnt werkjlich mol vestonen, waut fa eene Leew de himlische Voda fa am haud. Un soo, hee kjemt doa bat eene Schwiensfarm un hee sajcht uk: "Ekj kaun nich wieda." Un weet jie, dit es eent von de baste Städen, wua wie kjennen sennen, wan wie jebungen sent aun dise Läajes, wua wie met ons to Ensecht komen. Hia en Lukas Kapitel, sorry, sent to wiet jegonen. Hia en Lukas Kapitel 10, sorry, Lukas Kapitel 15, doa hab wie de Jeschicht von dän veloarnen Sän, aus dee bat eene Schwiensfarm es, dan sajcht daut doa, doa met eens kjeem dee to Besennunk. Opp Enjlisch sajcht daut, he came to his senses. Daut meent soo väl, nu kunn hee mol seenen, nu kunn hee mol vestonen, dee kunn mol hieren. Kaun jie mol väastalen, woo daut mott jewast sennen? Meent, dan sitt hee doa, ach, dee Jung. Kjikj mol, waut ekj aun hab. Ekj sie met Läajes vebungen. Ekj sett hia biem Schwiensfarm. Oba hast du mol jerost de Nacht, daut du best rutjegonen un eens wakst opp, na, waut doo ekj hia? Ekj jleew, soo jinkj dän daut. Waut doo ekj hia en dise Schmata? Kjikj mol, waut ekj doa tus hab. Doa hab ekj aules, waut mie fält. Un ekj sett hia en dise Schmata. Woo sie ekj bat hia jekomen? See besach, see besach. Soo daut eena meist nich mol enwoaren deed. Kjliene Läajes worden met eens een bät jrata, een bät jrata, met eens, oh, dee finjt mie gaunz. Oba aus dee eemol to Besennunk kjeemen, dee daut seenen kunnen, säd: "Ekj well nuscht mea met dit to doonen haben." Un hee lat daut doa. Un hee sitt bloos, wua hee no Hus kjemt. Oba hee denkjt bie sikj soo: "Okay, woo woat Papa jesonnen sennen?" Un weet jie, mien Maun jinkj daut mol soo. Aus dee dan mol daut ieeschte Mol trigj no Hus foaren deed, dan haud hee aul eene Fru. Wia nich eene soo makelje Reis no Hus foaren. Un ekj wist uk nich, waut woa wie doa bejäajnen, nich? Oba sien Papa foot am aun un deed am welkom heeten. Dan musten ieescht mol een bät Dinja derchjerät, oba de veloarna Sän, dee kjemt no Hus. Hee weet nich, waut hee bejäajnen woat, oba dit well hee enwäajich. Un hee kjemt no Hus. Un de Papa, dee steit doa aul met opne Oarms reed, am welkom to heeten. Ekj hab aul soo lang no die jeluat. Komm no Hus, komm nenn. Un hee trakjt am daut baste Kjleet aun un hee jeft am een Rinkj. Een Rinkj, daut wia een Symbol von: Du jehieescht mie. Soo, hee trakjt sikj daut baste Kjleet aun. Un hee sat sikj dol met siene Papa toop un haft Jemeenschoft met siene Papa. Oh, hia sie ekj jeleeft. Hia sie ekj aunjenomen. Hia sie ekj wäa. Hia sie ekj wäa. Hia es aules, waut mie fälen deit. Ekj bruck noch nich wieda sieekjen. Un soo, hee finjt siene Städ tus. Wie haben de Jeschicht en de Bibel von Martha un Maria. Twee sea feine Sestren. See wieren beides Frind aun Jesus. Oba Martha, see wia jebungen un see wist daut jlikj nich. See wia sea, sea om to doonen, daut aules sull fein en Ordnunk sennen. Un wie weeten, woo daut jeit, wan nich aules fein en Ordnunk es, dan feelen wie ons maklich, nich? Wan de Foatieja aula rein sent, daut Hus es fein besorcht un de Onkast es jemoakt un aules es bloos soo fein, fein en Ordnunk. Un de Kjinja sent aula jehuarsom un de Maun, dee deit soo aus dee saul un waut emma, nich? Dan feelen wie Fräd. Ah. Oba weet jie, daut es nich een Fräd, waut doa lang bliewen deit. Ekj weet nich, woo junt daut jeit, oba ekj saul bloos aule Dach dee feeden. Aule Dach Äten moaken. Daut es, waut dee emma velangen. Wan daut nich jenuach es, dan saul ekj emma besorjen. Ekj weet nich, woo dee daut Hus emma soo schwiensch moaken doonen. Oba weet jie, de Fräd, dee blift nich. De Fräd hia en de Welt, dee blift goanich. Un daut es een sea onjesunda Fräd sowieso. Soo Martha, dee haft hia daut Drock met Dinja doonen. Jesus es aunjekomen, nu stal die mol väa, Jesus un siene Jinja, doa haft hee Hus doa voll Maunsmenschen, utjehungade Maunsmenschen, na jo, gaunz kloa woaren dee äten wellen. Un see rajcht sikj fuaz opp, woo woa ekj daut aula doonen, woo woa ekj daut aula doonen, wäajen, wan ekj dee nu nich woa soo fein bedeenen, waut woaren de Darpsfrues denkjen von mie? Oh. Maria, dit es een bät soone, wudd wie sajen, Schamploose. Miene Papa, ekj jleew noch mol, ekj wia nich tus jewast, daut see een Schamp utjedeelt. Ekj säd, daut wia mie krakjt endoont. Okay. Von daut Schamp well wie mol vejäten, daut well wie mol to Sied loten. Wie schämen ons nich mea, okay? Maria, dee jeit un sat sikj doa eefach bie Jesus siene Feet dol. Nu moak die mol soon Bilt aus dit. Jie haben daut Hus hia voll Maunsmenschen. Dit wieren de jewitzte Jinja un Jesus. Woa wie ons hia mol opp de Flua dol saten, well. Ah, lat met een Kjint, nich? Un kjindisch woa wie ons nich oppstalen, wäajen woo lat daut doch, oba du best je doch aul eene groote Mejal. Best je doch aul 2 Joa, woo wie noch emol opp de Schoot setten. Oba daut es waut Maria deit, wäajen see weet, Maria es frie. See haft nuscht aum Rom, waut de Darpsfrues woaren denkjen. See well aules, aules kjrieen von Jesus, waut hee haft. Dee well nich een Wuat missen. Wäajen Jesus, dee haft emma waut to jäwen. Wan du en siene Jäajenwoat best, dee woat die emma waut jäwen. Du woascht niemols nich onjeschmäat doa fuat gonen. Wan ekj mie doa go unja mien Boom dol saten un ekj doa de Jemeenschoft ha met miene Papa, ekj velot emma met gaunz vollet Hoat. Gott woat emma jäwen. De Voda woat emma jäwen. Un daut es waut Maria hia seenen deit von Jesus. Daut Oppwauschtiet woat noch woaren. Daut Äten moaken, daut woat noch aula woaren. Un weet jie, ekj well nich han, jie mie hia oajch vestonen sellen en dit. Es daut oajch, wan wie Dinja doonen? Es daut oajch, wan wie schaufen? No. Oba weet jie, en de Welt sieekj wie onsen Wieet derch aules, waut wie doonen. Veleicht wan ekj mie, wua ekj kaun, meist haulf doot schaufen, dan woat mie jeleeft woaren, dan woat mie aunjenomen woaren. Wie trocken 20 Joa trigj no Mexiko un ekj haud soon Bilt, oba daut hia toostonen, ekj haud soon Bilt von de Frues en Mexiko, dee han aules toop. Dee vestonen aule Heena to schlachten un Beesta äwa Sied to brinjen un dit sent Frues, I mean, daut es nuscht nich, waut dise Frues nich doonen kjennen hia en Mexiko. Kanada wia wie nich soo. Wäajen doa must wie gonen Gurken plekjen. Daut es waut wie musten vestonen. Oba hia en Mexiko, un daut es wua wie nu hantrocken, dit es wäa ekj nu sull sennen. Jo, Maun, okay, ekj jinkj eene schwoare Tiet derch. Ekj schlacht twee Heena. Ekj well bloos uk een Poat von junt sennen. Ekj hab twee Heena en mien Läwen jeschlacht. Ekj wudd sajen, ekj hab dee jebutschat. Dee hakt ekj twee un dee wieren twee. Okay? Nu sent see wiet, nu lot ekj noch mol Heena schlachten un dan komen de Bieta noch mol aula nich soo toop aus daut saul. Tal ekj dit doa en Klompes, oba wua ekj hia soo väl mea Schinkjes? Wua ekj? Anyway. Oba Gott, dee sad mie frie. Wie wieren aul een Stekj hia en Mexiko, wua eemol eent aun wort, kjikj mol. Ekj well en de Welt seenen, Aunerkjanunk to haben. Ekj well haben, dise Frues sellen mie aula aunnämen. Waut Gott mie wiesen deed es, ekj sie om dien Hoat to doonen. Sie, komm hia no mie. Ekj woa die sajen, wäa du best. Ekj woa die sajen, woo jeleeft du best. Du brukst uk nich bie de Frues sieekjen, wiels dee woaren die aunschmäaren. Oba komm hia no mie. Un soo aus daut en mien Läwen ieescht passieren deed, dan endad fa mie rein aules. Wie haben twee Dinja, waut soo, ekj wudd sajen, sea stoakj sent. Opp Enjelsch saj wie doing and being. Doonen un sennen. Doonen, daut kjenn wie vestonen. Nu go, doo die mol waut. Nu doo die mol dit. Nu woa wie dit doonen un daut. Oba dit kjennen de weinichste vestonen. Waut meent daut sennen? Ekj, soo vesto ekj nich. Soo, erkjläa mie daut mol. Weet jie, wua wie lieren to sennen? Hia biem Voda. Sie bloos mol siene Dochta. Na, oba weet jie, ekj mott noch dit doonen, ekj mott noch jant, no, no, no. Doo bloos mol lieren siene Dochta to sennen. En sien Fräd to sennen. Gott, dee well haben, daut ekj un du sellen gonen un doonen Dinja fa am, fa sien Rikj. Oba ieescht sell wie weeten, wäa wie sent, un onsen gaunzen Wieet hia kjrieen. Un dan kjenn wie en de Welt nenn gonen un doonen, waut emma fält to doonen. Wiels dan go wie en de Welt nenn onen Menschenforcht. Wie kjennen siene Jnod vestonen, wie weeten, daut wie woaren Fäla moaken, oba wie sent bedakjt met siene Jnod. Wie kjennen daut vestonen. Un ekj well haben, daut es een Dinkj, waut wie vondoag wellen bejriepen. Daut wie sent siene Dochta, wie sent jeroopt toom gonen un doonen. Oba wan wie nich woaren hia aunfangen, bie am, dan woa wie doa buten nuscht erreichen. Onse Papa, dee sajcht vondoag, wie sellen mol no am komen. Hee roopt ons. Du weetst daut, wua dien Hoat jebungen aun es. Du weetst, wua diene Jedanken een Dach äwa met dreien doonen. Hee well haben, du saust met daut mol aunkomen. Veleicht denkjst du soo, na, oba weetst, mie lat nich soo aus jane Persoon deit. Mie mott ieescht aules soo loten aus jane. Ooda ekj vesto nich daut, waut jane deit, vesteit to doonen. Met aul dee Jedanken mol no am gonen. Un die mol loten frie moaken von dee Jedanken. Un nich mea jebungen sennen. En Psalm 46, Varsch 10, doa sajcht daut opp Enjelsch: "Be still and know that I am God." Woa mol stell, woa mol gaunz ruhich, komm ver Gott un bloos weeten, daut dit es Gott, hee es Gott. Bloos mol gaunz sonda Sorj woaren un mol aules, aules no am brinjen. En Matäus hab wie eene Jeschicht von een weisa Maun un een törichta Maun, waut doa beid een Hus buen doonen. De eena but opp Saunt un de aundra opp Steen. Wan ekj un du ieescht mol entlich de Woarheit von Gott foten kjennen, un wie nämen dee aun, aules, waut Gott sajen deit en sien Wuat un waut hee to ons perseenlich räden deit, wan wie daut mol aunnämen aus Woarheit un wie hoolen ons faust aun dit un wie sajen: "Von dit lot ekj nich loos", dan es et soo, aus wan wie ons Läwen nu mol opp een Steen buen doonen. Jesus es de Steen. En de Welt, opp dit buen, daut vekjeiwelt, daut vekjeiwelt. Daut sent dän Fient siene Läajes. Oba wie nämen nu mol Gott siene Woarheit. Gott sajcht: "Ekj leew die. Ekj leew die met aules. Du best aunjenomen bie mie. Krakjt soo aus du best. Du best wieetvoll bie mie. Ekj leew die. Ekj leew die, miene Dochta." Un soo dan näm wie dit un sajen: "Okay, opp dit woa ekj buen. Ekj woa nich mea buen opp waut Menschen sajen. Ekj woa nich mea buen opp waut Menschen denkjen. Ekj woa opp dit buen, waut Gott sajcht, un bloos daut, waut Gott sajen deit. Ekj woa opp de Woarheit buen. En Matäus 7, Varsch 24, doa sajcht daut: Wan wäa miene Wieed hieren deit un dee aunwenjen deit, soo aus de weisa Maun, waut sien Hus opp een Steen buen deit, dee es soo aus een weisa Maun, waut sien Hus opp een Steen buen deit. Wäa miene Wieed hieren deit un dee aunnemt, dee aunnämen deit. Ekj kaun daut nich sea jenuach utdrekjen, woo wichtich daut es, daut wie ons aun de Woarheit hoolen doonen. Een Biespel, waut ekj latst eemol hieren deed, waut mie interessaunt wia. Okay, fa irjentwäa bliewen, hua? Okay, just checking. Okay. Okay. Neeta, du satst hia krakjt ver mie, daut ekj die aus een Target näm. Neeta, weetst waut? Mie lat diene bliewe Hoa nich schmock. Jlikj dee bloos nich. En Werkjlichkjeit es see ech beleidicht äwa mie. Weetst du wuarom? Because see weet, daut see haft ech bliewe Hoa. Wuarom wudd see beleidicht sennen, wan ekj saj, ekj jlikj äare bliewe Hoa nich? See weet, daut see haft ech bliewe Hoa. Wan ekj daut weet, waut mien Wieet es, daut ekj Gott siene Dochta sie, un dan wäa no mie kjemt, okay, dee kjemt no mie un sajcht: "Hia mau, die helt et mau nich aun, mau vesteist nich." Wudd ekj lachen. Ekj hab ech bliewe Hoa. Waut meenst du? Ekj sie ech wieetloos. Kjikj du mol, wua ekj sitten doo. Kjikj mol, wäa mien Voda es. Wuarom kaun de Fient ons soo leicht twiewlich moaken? Weetst du waut, woo de Fient oabeiden deit? Well mol sajen, dit es dit. Neeta, diene bliewe Hoa lat mie bloos soo schlajcht. Ekj weet nich, waut du die de Bliew jefoaft hast. Ekj woa noch soo lang räden kjennen, bat du jleefst, ekj hab bliewe Hoa. Waut em Spieejel gonen kjikjen, oba hab ekj werkjlich bliewe Hoa? Von hia met dise Lichta, du hast gaunz bliewe Hoa. Ekj wudd mie daut nich jewoacht haben, mie dise to foawen. Daut weet ekj. Soo es daut oabeit de Fient. Dee kaun soo lang aun ons päakren, bat wie daut werkjlich aunfangen to jleewen, daut waut dee sajcht es soo. Wie haben veschiedenste Erfoarungen aul jehaut en ons Läwen, wua ons sent Dinja aunjekobelt worden. Un ekj well nich sajen, woo foaken, oba wan eena saul von daut ieeschte Mol aul lieren, nich? Un ekj haud daut aul mol metjedeelt, some waut de Jeschicht aul bekaunt sent, daut wie ons väle Joaren trigj mol, wie trocken von Mexiko trigj no Kanada, wie hauden eene kjliene Dochta, un äwent, wie hauden nuscht. Wie hauden nuscht, waut wieet wia, un wia besied onse Dochta. Wie wonden bie miene Mame, because wie hauden kjeen Hus. Un dan kjemt doa een Maun han un vekjeft ons een Vacuum Cleaner fa 3000 Dolla. Wie wieren rikj. Hauden nich een Hus, hauden nich een Foatich. Interessaunt dan noch, daut ieeschte Hus, wua wie nentrocken, haud kjeene weekje Flua. Aules helt aun de Fluaren. Wie hauden een 3000 Dolla Vacuum Cleaner. Oba weetst du, dit wia een Dietscha, waut ons dän vekauft. Dietsche doonen nich lieejen. Dee doonen die nich hinja daut Licht fieren. Oh man. Un de Vacuum Cleaner, dee, ekj weet nich, aus ons dän een Joa jerieekjt haft. Dee wia meist fuaz kaput. Daut wia mol eene Lia, lot die nich hinja daut Licht fieren. Nu es mien Maun soo oppjespiet äwa de gaunze Sach, aul dee wia dan aul, oba dan, daut wia dan goanich lang lota, waut doa dan waut Persoonen bie ons oppem Hoff nopp kjeemen, dan wonden wie aul en een aundret Hus. Un dee wullen ons een Dinkj vekjeepen, toom bie de Oppwauschkomm biem Wota aunmoaken, waut daut Wota bloos sea, sea fein filtering wudd, daut wie wudden soon jesundet Wota haben aus kjeen aundra en Kanada. Ekj wudd sajen, mien Maun, dee wia nich sea leeftolich to de Menschen. Oba hee säd, mie woat nich mea hinja daut Licht jefieet woaren. Dee leet dee daut gaunze doa wiesen un, jo. Un dan to latst säd hee, no, ekj well nuscht met dit to doonen haben. No, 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 weetst, no, ekj well nuscht met dit to doonen haben. Dee wia soo kort. Dee jinjen ut dän Hus rut un dee dochten soo: "Na, oba woo? Woo hab wie dän daut nich kunt aunkoblen?" Dee wisten daut nich, wie mol hauden Vacuum Cleaner jekoft. Okay. De Fient, dee deit ons hinja daut Licht fieren. Siet oppmoakjsom. Aus Gott siene Dochta, sie oppmoakjsom. Hool diene Uagen op. Hool diene Uaren op. De Läajes, met waut dee aunkomen deit, de Twiewel, waut dee en die nenplaunten well. Sie oppmoakjsom. Wäajen wan du nich woascht oppmoakjsom sennen, dee kaun die wajchkjrieen von dän Voda, waut rein aules haft, un binj die aun siene Läajes, wua du nich woascht weeten, woo du wieda saust met daut. De Fient, dee well ons aun dän Grunt brinjen. Oba wan wie ons aun Gott siene Woarheit hoolen un wie ons fellen met Gott siene Woarheit, dee kaun ons nich twiewlich moaken. Dee kaun ons nich binjen met siene Läajes. Un soo, nu well ekj mol han, wie wellen mol no dise Woarheit kjikjen vondoag. Wan du Jesus aunjenomen hast, du best dän aulahechsten Kjennich siene Dochta. Lot die daut mol met nengonen. Ekj räd hia nich von aul de Fäla, waut du hast, ooda woo die lat, nuscht von daut. Du best dän aulahechsten siene Dochta. Lot die de Woarheit mol nengonen. Aus ekj dit aunfunk, dan säd ekj: "Mien Nomen es Anna Friesen un ekj sie de Dochta von dän aulahechsten Kjennich." Un ekj well han, wan du daut werkjlich jleewen deist aus Woarheit, saust du daut met mie toop sajen. Nich met mien Nomen. Daut es nich, daut es miena. Buta, du best uk eene Anna Friesen. Es hia eene? Du best eene Anna Friesen? Okay. Un du hast noch eene? Daut es eene wundascheene Persoon met dän Nomen. Okay, soo bloos dee twee kjennen daut met mie toop sajen. Jie kjennen jun eejnen Nomen brucken. Okay? Wie wellen daut rein aule toop sajen. Doo daut von Hoaten, nich bloos wäajen dien Noba daut uk deit. Du motst daut werkjlich von Hoaten jleewen. Okay? Wie fangen aun, wua wie sajen: "Mien Nomen es", un dan dien Nomen: "Ekj sie de Dochta von dän aulahechsten Kjennich." Okay? Mien Nomen es Anna Friesen un ekj sie de Dochta von dän aulahechsten Kjennich. Nu motst du daut noch werkjlich meenen. Un noch eemol. Mien Nomen es Anna Friesen un ekj sie de Dochta von dän aulahechsten Kjennich. Jleefst du daut nu von Hoaten? Weetst, waut dan passieet, wan du dit jleewen deist? Dan haft de Fient nich mea Tootrit. Dee woat noch proowen. Oba wan du daut 100 Prozent kloa hast, un ekj meen 100, daut jeit nich 99, 100 Prozent kloa hast, dan kaun dee die nich mea aun Läajes binjen. Un weetst du waut? Dan beläw wie mol, waut daut es, frie sennen. Stal die mol väa, du hast kjeene Menschenforcht mea. Wua die daut krakjt endoont es, woo dän Näakjsten lat, wan dee gaunz aundasch lat aus die. Krakjt soo aus du nu best, soo leeft Gott die. Kjeene Menschenforcht mea. Ekj vesto nich, Heena to schlachten. Daut es mie krakjt endoont. Daut woa ekj junt loten. Kjeene Menschenforcht mea. Best du reed, daut Gott die kaun gaunz frie moaken? Jesus sajcht: "Ekj sie de Woarheit. Kjeena kjemt nom Voda buta derch mie." Wie wellen trigj no ons Voda gonen. Wie wellen daut aunerkjanen, daut wie haben ons aun Läajes loten binjen. Wie haben ons loten Läajes foodren un daut aunjenomen fa Woarheit. Oba vondoag kjenn wie daut seenen, daut es nich de Woarheit. De Woarheit es daut, waut Gott sajen deit, waut Gott äwa mie sajcht. Un soo, wie wellen trigj nom Voda komen. Ekj well han, jie sellen june Uagen toomoaken. Gaunz fa junt apoat. Die doa nenn loten un doa äwadenkjen, waut sent de Läajes, wua de Fient die aul haft kunt soo lang met binjen. Waut du vondoag oba weeten deist, waut nich de Woarheit es. Himmlischa Voda, ekj bäd un froag, daut du woascht jiedren eenen wiesen un openboaren, met waut fa Läajes see jebungen sent. Daut wies ar, waut de Kjäden sent, woo see sikj haft loten met binjen, waut soo schwoa sent, waut äa bloos emma dolrieten wellen. Voda, wie wellen no Hus komen. Wie haben hia enne Welt jeprooft to finjen, wäa wie sent, un eene Aunerkjanunk to kjrieen, Leew to sieekjen. Wie haben ons bloos sea aunjeschmäat. Wie veleeten diene Jäajenwuat, Voda, un wie sochten eene Aunerkjanunk mank Menschen. Un aus wie daut doa nich kjrieen, dan sochten wie daut aun ons selfst. Doa well wie nich sennen. Doa well wie nich sennen. Gott, du best ons Gott. Du hast kjeen aundra Gott buta du. Wäarent du diene Uagen toohoolen deist, ekj well han, du saust seenen, woo du doa opp disen Schwiensform best, woo du met de Läajes jebungen best. Hool diene Uagen too, oba ennalich, kjikj opp. Du kaust seenen, wua de Voda aul es. Dee steit doa met de opne Oarms. Hee well han, du saust no am komen. Lot de schwiensche Kjleeda aula doa lijen. Kjeen Schäm mea. Kjeen Schäm. Lot daut doa bloos aula lijen. Doa en daut Mess. Un moak die opp. Ran no Hus, nom Voda. Hee steit doa aul reed met opne Oarms. Ran en siene Oarms nenn. Voda, ekj bäd, daut du dise Frues, dise Mejales, dise Ladies vondoag aula woascht frie moaken. Du kjanst äare Hoaten. Du weetst, aun waut see jebungen sent. Moak an frie. Moak de Kjäden loos. Bräakj de Kjäden entwee. Dankscheen, dankscheen, Voda. Lot die daut niee Kjleet auntrakjen, daut reine witte Kjleet. Lot die dän Rinkj aum Finja nanen, waut hee die jäwen well. Hee bestädicht met daut, hee sajcht: Du jehieescht mie. Bie mie best du secha. Bie mie best du emma jeleeft. Bie mie best du emma aunjenomen. Lot gaunz von de Welt loos. Kjeene Menschenforcht mea. Kjeene Angst mea äwa waut aundre woaren denkjen. Voda, ekj läw fa die. Jeff mie gaunz han to die. Ekj sie diene Dochta. Ekj kaun daut seenen. Ekj kaun daut vestonen. Mien Hoat nemt daut aun. Dankscheen, Jesus. Jie kjennen june Uagen opmoaken. Mien Jebäd es, daut de Heilje Jeist woat wieda kjennen en jiedren eenen schaufen. Gott haft soo sea väl, waut hee en jiedren eenen von ons jäwen well. Un ekj well die Moot moaken, aule Dach. Kjrie nu waut von Tiet en Dach. Go sat die bie Gott opp de Schoot dol un vetal met am. Von Gott, ekj läw en eene sea schwoare Welt, du weetst daut. Doa es soo sea väl Weedoag rom mie. Ekj weet nich mea, waut ekj von dee Dinja saul doonen. Oba Gott, fell mie met dien Fräd. Jeff mie de Krauft, waut bloos du mie jäwen kaust. Jeff mie daut Jereetschoft, waut mie fält. Jeff mie de Leew, waut mie fält fa jane Persoon, waut mie soo haussen deit. Jeff mie aules, waut mie fält. Dan nemst dit, dan fangst dien Dach aun. Un wan de Fient dan kjemt met siene Läajes un hee sajcht, du hast bleiwe Hoa, dan saj: "Bah, weetst du uk nuscht." Soo saj wie opp Dietsch, nich? Weetst du uk nuscht. Dee deit uk nich. Dee woat uk nich weinich bleiwe Hoa haben. Dee kaun bloos soo schlajcht sennen. Un säd wie dän, ekj hab kjeene bleiwe Hoa. Oba met die jäw ekj mie nich auf. Wie buen opp een Steen. Amen. Dankscheen.